Mancing kita ini pancingnya. Oke, jangan lupa di subscribe guys. Ikan mujairnya tuh guys tuh ya. Kita lagi mancing guys di tambak. Oke, dok fini lah. Kita lagi mancing di tambak nih guys. Tambak ikan mujair. Jangan lupa di subscribe, di subscribe, di fallback. Burung bangau terbang di udara. Kita lagi mancing guys di Pangempang ikan